Kondreman, tide munde 29 mei na yari 2017. Ini nen fu na Nationale Zender we bari wan switi odi baka, disi na yu nyunsu. Tamara dan na ini Bigi Oso fu Kondre, den memre fu Bigi Oso fu Kondre sa ben ede kon na wan ini wan konmakandra pe den o kenki prakseri na tapu na wrokomakandra fu Sranan nanga na kondre Turkije. Na wrokomakandra disi e how en tapu a pisi fu handel nanga du business. Èn na a tra sei den o kenki prakseri owktu fu na wrokomakandra fu Sranan nanga na kondre Equatoriaal Guinea, dus na tu kondre. Na ini na samenwerking fu Equatoriaal Guinea nanga Sranan, dan den o ben den ede moro tapu a pisi fu wetenschappelijk, technisch nanga kulturu. Na amrabasi fu den tu commissie disi, dati na masra André Misiekaba, èn en sa teki na ede fu fringi wantu aksi go gi regering, ma owktu pe idei sa kmoto fu na commissie nanga den tra memre fu Bigi Oso fu Kondre, dan dati o feni presi tamara ini na konmakandra di o hori. Na ministeria fu Regionale Ontwikkeling dan den si, a den den howpu, a den den dren, a den den wani dati wan oplossing kon na ini na pisitori fu na granmanschap fu den Saramakaanse brada nanga sisa fu unu. Ini a wiki di psa dan wan delegatie onder leiding fu na minister fu Regionale Ontwikkeling, masra Edgar Dikan, dan den ben di den ede, den kenki prakseri na wan èn taki moro dipi fu tyari wan kenki kon wan oplossing na ini na tori disi. Soleki fa un sabi tak' na wantu ten kba dan wan fasi fu yu o hari metrusu de mindri na gemeenschap disi fu na opvolging, sobun na sma san mus teki na granman wroko fu tyari go moro fara. Un sabi taki sensi masra Belfon Aboikoni no de moro sribi gwe sobun, dan wan juiste oplossing no kon ete ini na tori di sobun suma mus teki a wroko abra fu tyari go moro fara. Na team fu na regering nanga den sma fu a liba, den bigiwan fu a liba san ben ben ede ini na wiki di psa na ini a district Brokopondo. Dan ini a laatste wiki fu na mun san o opo, juni, dan den sa kon baka, want den kisi wan lo huiswerk regeringssei nanga na sei fu den sma, den bigiwan fu a liba san ben kenki prakseri fu go du den tori moro fara èn kon baka na granlanti fu taki moro fara fa na oplossing o kon ini na tori disi. Ma fu te nanga now san a boskopu waka miti wi, dan na eerste futu di poti, dan a sori kba taki wan oplossing e kon, èn dati makandra den de klarklari fu wroko go miti wan bun oplossing di bun gi den, ma owktu di sa de wan sani gi granlanti fu den wroko mee nanga en. Fanafu fu den wroko den kon den kondreman, dan den sma di ben du monitori via na kasi fu na Belastingdienst. Dan disi no de so moro, dati wani taki ala pai san mus pai na Belastingdienst, dati o du via den bangi. Èn disi na san na Belastingdienst meki bekend tide na nyunsu gi na libimakandra. Na besroiti disi na wan fu den futu di poti, want un sabi taki na minister fu moni afersi, masra Gilmore Hoefdraad, ben tyari en kon wantu ten na fesi kba taki den de bezig nanga wan herkenki, wan hervorming di sa wroko tapu wan moro professioneel fasi gi mi nanga yu. Èn dati wani taki fanafu 1 juni moni no pai moro via den kasa fu belasting. Èn ini den distrikti pe den kasa ben de, den kasa dati o tapu. Bari soleki fa yu ben go na den betaalkas fu belasting fu go vul yu papira, fu dini yu papira in, dati o go normaal doro. Maar te yu mus kisi wan bepaalde moni noso yu mus pai, dan dati o go via den bangi fu unu. Tapu na ministeria fu Openbare Werken, Transport nanga Communicatie, dan wan ondertekening feni presi fu na low income housing project di e du kmoto fu na sei fu China nanga Sranan. Na Sneisi ambassadeur fu China na ini Sranan, Zhang Yanxiong, nanga na minister fu OWTNC, masra Jerry Miranda, poti den anu marki ondro na wroko makandra disi. Ini na eerste fase dan 350 oso o bow, disi na san masra Anwar Hassan Khan, na wan fu den beleidsadviseur tapu na ministerie ya, e piki wi. Na project disi na wan gi fu China. Èn yu sabi taki China nanga Sranan abi wan bun wroko makandra. Èn pe den man langa wan anu yepi, dan den e du dati soleki na pisi wroko makandra disi. Na verwachting na dati den project, ini a project disi, dan ini 2018, dan wantu fu den oso disi o tnapu kba èn na resultaat mus sori binnen wan sani fu 24 mun. Èn in totaal na 1000 oso o bow, dati na a wroko makandra disi di Sranan teken nanga China. Nanga na boskopu disi, kondreman, un doro na kba baka fu yu nyunsu, wi e bari wan switi odi èn winsi yu wan switi neti moro fara. Tamara na srefi yuru dan wi fu na nationale zender de baka agen nanga yu nyunsu. Un tan bun èn te tamara baka.